people so much attention, Rochelle. You are lost in yourself and you don't even notice it. You mek TikTok lost yuh, Rochelle. A just di truth. Sister girl, if yuh waan call it lost, that a your opinion. We're all entitled to our own opinion. No TikTok cyaan lost mi. Because none a dem build mi, so how dem a go lost mi? Talk about it over and over and over again. What does it do for you more than yuh act up yourself? Nothing. It nuh do nothing fi mi, and it nuh do nothing fi dem either. This part, Rochelle, yuh a do it fi fun. And just as though dem a do it fi fun, mi a have fun too and just a live. Because di way mi relevant to dem. Come cuss, 'cause there's no way yuh fi mek your talk. People screen record yuh talking, right? Yeah. Dem screen record yuh talking. And yuh waan come fix weh yuh talk when yuh bloodclaat talk already. What blood care what di fuck yuh a talk about? Who di fuck a fix weh dem talk? Mi free fi come talk when mi waan bloodclaat talk, a my talk. Yuh done talk already. Mi free fi talk when mi waan talk. Exactly, so weh yuh a try fi seh mi nuh free fi talk when mi waan talk? There's nothing to fix. Yuh nuh need dem nothing. Mi nuh waan fix nothing. What di fuck yuh a talk about? Mi nuh need fi fix nothing. Yuh class back a bloodclaat inna comment section. So nuh dat mi fucking do. What di fuck yuh a talk about? Mi nuh fix nothing. Mi nuh need fi fix a bloodclaat internet. Weh a talk things about mi. Mi nuh need fi fix it. Mi a adjust as how dem deal wid mi. Mi come talk about it. Mi nuh need fi, weh mi a fix? No gyal nah feed mi. Mi nuh need fi fix nothing. Look, when I say look, yuh know. No, Kay, yuh cyaan tell mi seh mi a try fix anything. No, but a so it look, Rochelle, like truth mi a tell yuh. Kay, weh mi a try fi fix and dem done a run wid weh dem waan run wid. Yuh cyaan bloodclaat tell mi nuh fi talk. Mi free fi talk. No, Rochelle, just as how yuh free fi talk, mi free fi talk too. Your mouth. Girl, mek dem continue drag yuh. Exactly, exactly. Dem free fi drag mi 'cause dem not. Yuh like it. At this point, dem nah feed mi, dem nah clothe mi, dem don't know how mi nyam. So at di end a di day, if dem waan drag mi, it nuh have nothing fi do wid mi, 'cause a mi build dis bloodclaat. And if mi waan answer dem, mi a go answer dem, 'cause I don't care weh a bwoy or a gyal waan seh bout mi. Mi nuh come address nothing. Kay, there's nothing mi can do. Dem free fi talk weh dem waan talk. It doesn't change nothing about mi. Yeah, it nuh change nothing. It doesn't change anything. Whether mi talk or nuh talk, a dem same one a go bring mi down. So it nuh change nothing. Nothing it nuh change. Nothing. People dem, we nuh inna social media mix up or some style. We nuh have nothing. It is okay. Anytime dem diss us, we diss dem back pon di spot and we done. And a dat we do all di time. And it's still a problem, mi nuh fi answer. Once dem drag mi and mi drag dem back, it's a problem. When nobody come bout no gyal pon Raw Truth and come bout mi, we diss dem right deh so pon di spot, and we block and delete and then we done. We nuh need fi mek no bloodclaat video a tell off nobody. Anybody waan twist di story fi dem way, and we feel like we waan come talk bout how di story go, and then we done, we tell dem go suck out di last part a dem. And we bloodclaat done. God, we bother. My side, I nuh feel like we need fi push up di story. If mi waan talk bout it, next year, mi a go talk bout it. Mi nuh give a fuck. No gyal and no bwoy nah feed mi. Mi a go talk, if mi waan talk bout it next year or di next day, mi a go talk bout it. Everybody address dem situation when dem waan address it and how dem waan address it. My situation a my situation. Mi address it when mi waan and how mi waan. No bloodclaat pussy and dis nah go bully mi. Get me? No day, no time. If a now mi waan talk bout it, mi a go talk bout it. Mi nuh give a fuck. Rochelle, if dem waan drag mi, dem drag mi. Dem drag mi. From mi over Instagram, dem a drag mi. This is nothing new to me, nothing. 'Cause yuh like it, yuh nuh fi complain and a seh, I don't care. Drag mi and all. I don't care. It nah stop nothing fi mi. You're not alive, Pretty Barbie. Thank you. Mi nuh hungry. Yuh like it, yuh answer my pressure. Mi waan like it, and dem enjoy doing it, and mi enjoy giving dem what dem want. If mi feel fi ignore, mi ignore. If mi feel fi answer, mi a go answer. No, yuh see, now yuh a speak yuh raw truth. Yuh not even deh pon raw truth. Yuh like it. Yuh see it? Yuh seh dem like it and yuh like it. Like what? Why should I like something and every day mi comment? Yeah, every day mi comment for di hungry belly gyal dem a drag mi down. How mi fi like something like that? How mi fi like something like that when every day mi read a comment? How mi fi like something? Don't come gwaan like yuh waan twist weh mi a seh, Kay. Yuh a twist my words. Mi seh, if mi waan answer, mi answer. If mi don't waan answer, mi don't answer. If dem waan drag mi, mi drag dem back. And when yuh a go enjoy it back too. Mi seh mi nuh care if dem waan enjoy it. Mi a go bloodclaat continue on di journey. Mi nuh care. 'Cause it nah feed mi at di end a di day and it nah feed dem either. Rochelle, stop, stop, just stop. Seh nah, no, a yuh seh yuh a go tell mi fi start something. Hello, my side. Big up unuself. All a di toppers. My 189 people. Yuh start something waan a tell mi fi stop. No, come on, guys. No, but people dem a tell mi di truth. Vicky, but not because a your truth, dat mean seh a my truth too. Your truth a your truth, my truth a my truth. But it's what is happening on social media. But yuh, weh yuh see have nothing to do with weh mi see. Come on, mi team, push up di score. Come on, thank you so much, girlfriend. It don't change nothing. Dem hot fi mi and a bloodclaat hot fi mi. Rachel, I still a bloodclaat talk. Done now, no? Try di fuck yuh start something weh yuh bloodclaat nuh waan start from. Look how long yuh want start something. I still a talk about it. Why di fuck yuh start it? No, yuh just start it. Why yuh start something? Wrong to yuh. Yuh nuh seh nothing about feel no way weh yuh seh so. So yuh done with it already. Yuh done with it. Yuh start it. Nobody never tell yuh fi start something. Oh, but yuh seh murder. Now yuh start it. Yeah, sister friend, push up di score, guys. Come on, talk. Done. No, yuh nuh tell mi when fi bloodclaat done, okay? Yuh done when yuh waan done, di fuck?